Diyos maray na aga po, maluhod po ang gabo sa pagpuon kan sa tuyang nobina. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio of Pietrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carry the signs of the stigma for everyone, enduring both the physical and mental sufferings that rack your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask it and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, He will give it to you. Behold, in your name, I ask the Father for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Pietrelcina, with the gifts of the Spirit. You mark his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ
in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. Please state your petition. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our trouble, in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive, to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak, and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you, I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you, I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I decide to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close, and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late, and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart, wide on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Amen. Oratio Imperata, pamiibi ilaban sa bagyo, as in iba pang kalamidad,
Amang makakamahan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo di sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw, kan bilog na kinaaban, ina kami na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang, day minasabotan at sinaotob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kang sa mga salanggibo. Asin ngunya na mamatian minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagaw sa labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig at tig-initan, nagdadakol asin nagkukustog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ng bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kami mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumuutan asin mga pagrugari, sa piligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsabling parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa buong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngalan kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Giraray Diyos maray na aga po. Ngunyan po, pinagsisilabran niya to ang memorial ni San Antonio de Atchok. Ang sa tuya pong mga mas intensyon, iyo po ang mga minasunod. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Vicente Herbas and family para sa birthday of Antonio Bartolata and family, dulot ni Celeste Bartolata. Pasasalamat man ni Attorney Malvar and family. Siring man, pasasalamat ni Meglos Baños. Para sa espesyal na intensyon, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupado Cantara and family. Special na intensyon man ni Judy Remelin Lee, asin man ni Giselle Asaytuno and family. To pass the exam of Brian, Tricia, and Adrian, dulot ni Teresa A. Moral. To pass the professional forester licensure examination, dulot ni Warren A. Napon. To pass the professional forester licensure examination, dulot ni Christine Joy B. Espares. For professional forester licensure examination, dulot ni Maria Clarence Joy E. Lignes. To pass the Professional Forester Licensure Examination 2025, dulot ni Bea Bianca B. Cirillo. Special na kahagadan man, to pass the exam 2025, dulot ni Lenebith O. Nolasco. For good health of Catherine, dulot kan Gloria family. Para sa mga minasunod na kalag ni Eduardo, dulot kan Mendoza family, Francisco, kan FNS Velasco, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Karina, dulot kan Giscaya family, Jose, dulot ni Nel Fali, Alberto, dulot kan Tan family, kalag ni Edna and Poor Souls, dulot ni Meglos Baños. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Mirna Rapuson.
Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Inapon kaning banal, pilipon ang iso, sa Diyos na sa lungkapos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Biyernes, kaya special niya itong idinudulot ining Santa Misa, sa pag-ondra kay San Padre Pio, paghagad kan sa iyang tabang pamibi asin intersesyon. Siring man sa aldaw na ini sa tuya po, ginigirumdom ang memorial ni San Ignacio de Antioquia, sarong obispo, asin doktor, kan sa tuyang simbahan. Siya ang enot na nagtao sa tuya bilang mga Kristiyano, kan pangaran na Katoliko. Sarong pangaran, tanganing magtukdo sa mga Kristiyano, sa mga nagtutubod kay Kristo. Hagadon man niya toan sa iyang tabang, pamibi asin intersesyon, lalong-lalo na natawan kita nin kusog buot, siring sa iya na isabuhay, an sa tuyang pagtubod. Ngunyan midbidunta na po, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkaligo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ilo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan. Pakapatawada, an sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mabibi kita, O Diyos na makakamhan, sagkod paman, na nagpagayon kan banal na hawak nin sa imong simbahan, sa mga pagpahayag kan mga banal na martires. Warasan, namimibi kami, naan kamurawayan mo niyan nin pasyon, siring sa nagtatao, kisan Ignacio, nindanay na kadakulaan, maghimo man para sa mo nindanay na kadasag, huli kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon, Ginoo sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ano man ang masabi ta, dapit kay Abraham na sa tuyang ginikanan, kung si Abraham naging matanaw sa bagsikan sa iyang mga gibo, igwasin
igwa siya ni ikakapagpaabaw-abaw, alagad ba kung sa atumang yung Diyos. Huli na nasasabi sa kasuratan, si Abraham nagtubod sa Diyos, asin sa bagsikan pagtubod na ini, siya naging matanos. Kung ang tao nagtrabaho, ang sa iyang tandaan, dai ibibilang na pabor o grasya, kundi bayad na dapat itao sa iya. Alagad kung ang tao mayong ikinakapahiring na gibo, alagad nagtutubod sa Diyos na magkakanigong matanos. Sa parakasala, ining sa iyang tubod, iyuan makakapa matano sa iya. Siring man ang sinabi ni David, paladan ang mga tao na ginibong matanos ni Diyos, dawa dainin mga gibo. Paladan ang mga tao na ang mga karaatan pinapatawad, na ang kasalan pinapara. Paladan ang mga tao na dai sinasala nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mabirik ako sa imo kagurangnan sa panahon ning kahorasaan. Asin mapapano ako kan kaugmahan nin sa imong kaligtasan. Mabirik ako sa imo kagurangnan sa panahon nin kahorasaan, asin mapapano ako kan kaugmahan nin sa imong kaligtasan. Paladan ang tao na ang kasalan pinapatawad, asin idtong ang karaatan pinapara. Paladan ang tao na dai sinasala nin kagurangnan, idto na ang puso dainin daya. Mabirik ako sa imo kagurangnan sa panahon nin kahorasaan, asin mapapano ako kan kaugmahan nin sa imong kaligtasan. An sa kong kasalan, ipinagbugoy-boy ko sa imo, dai ko tinago ang sakuyang katampalasan. Olay ko, ikukumpisal ko sa kagurangnan ang sa kong kasalan, asin pinatawad mo ang sakuyang kalapasan. Mabirik ako sa imo kagurangnan sa panahon nin kahorasaan, asin mapapano ako kan kaugmahan nin sa imong kaligtasan. Mag-ugma ka mo sa kagurangnan, asin magrukyaw, kamong mga banal, mag-awit sa kaugmahan, kamong mga matanos ang puso. Mabirik ako sa imo kagurangnan sa panahon nin kahorasaan, asin mapapano ako kan kaugmahan nin sa imong kaligtasan. Matindog na po ang gabaw sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sabihon mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga kataramon mo. Alleluia, Alleluia. Ang kagurangan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrokyaw espiritu, kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imong kagurangnan. Rinibong mga tao nagkatiripon, nagsusuro-suan. Si Jesus nagpuon pagtaram, enot sa iyang mga disipulos. Maglikay kamo sa libadora kan mga Pariseo, buot sabihon, ang pagsagin-sagin, daing natatahuban na dai dapat ipahayag, daing natatago ang dai dapat maisihan. Ulitan sinabi kan banggi madadangog pagkaaga, asin an hininghing sa kwarto, ikukurahaw sa ibabaw kan atop. Ngunyan himate ako nindo mga katuod. Day ka mo matakot sa mga minagadan kan hawak, asin dainang ibang magigibo. Sasabihon ko sa indo ang dapat nindong katakutan. Katakutan nindo ang may kapangyarihan sa paggadan, asin pakatapos isugba sa kalayo. Iyan ang dapat nindong katakutan. Bako daw na ang 5 dignos ipinapabakal sa nagkapirang sintabo sana, alagad ni saro sa sainda, nalilingawan ni Diyos. Sagkod ang mga buhok kan sa indong payo bilang gabos. Kaya dai kamo matakot, urog na mahalaga kamo kaysa gabos na dignos. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Ang tema kan sa tuyang ebanghelyo mo niyan, iyo ang pagtubod na dai dapat natatakot. Taan siring na pagtubod, iyo ang tunay na pagtubod.
A faith that is fearless is the faith that is real. Pinatutuohan ining mga tataramo na ini kan santo naan kapiyastahan sa tuya pong pinagsaselebrar mo niya si San Ignacio de Antioquia. Saro siya kan mga naging kasalihid ni San Pedro duman sa Antioquia. Saro siyang obispo kasi naging martir. Kaya martir siya despite his position as a bishop, ipinagadan siya kan mga Romano. He was a bishop who faced death bravely. Maisog niyang inako an sa iyang kagadanan. Aram nindo kung paano siya nagadan. Ipinaon po siya sa mga leon, mga mababangis na hayop. In fact, sabi niya, bayaan ngayon nindo na ako maging pagkaon para sa mga mababangis na hayop na ini. Tasinda an madaras ako para ni sa satuyang kakurangnan. And I suppose that's not foolishness. That's actually a faith with a backbone sa pagtubod na mapuso. Kaya siya da inabuhay, tanganing maging komportable o konbinyensya sa iyang buhay. He really lived for conviction. Sa ngaran kan pagtubod. So ano ang leksyon, enot na leksyon na tinatao kay ini sa satuya mga tugang? Ang tunay na pagtubod sa satuyang kagurang na nangangahulugan that we stand up for Christ. Maski nga ni, ang kahulugan po kay ini, it will cost our life, it will cost our convenience, and it will cost our reputation or even our safety. Arog kan kinibo ni San Ignacio de Antioquia. Ngunyan, kadakol na mga tao natatakot na magtaram kan katotoohan. Arog ki San Ignacio. Sa mga nangyayari sa palibot tao, we'd rather keep our lips closed. Dahil nasa nakita makomentaryo, dahil nasa nakita mataram, natatakot kitang maging tunay na Kristiyano in public. Kaya minsan naisip ko, if you happen to go to Manila, magsakay ka mo sa mga buses, sana ya po mag-ibong maninikan kada Katoliko, mga mga born-again Christians, minasakat sa bus, and there and then they preach the gospel. Nagigibutaman daw ini, pagluwas ta, sa laog mismo kan sa tong harong, sa satuyang place of work, do we also preach about Christ? Sabi nga ni San Ignacio, dai mo paggamiton ang ngaran na Kristiyano, kung dai ka man nabubuhay na Kristiyano. Nagpapamidbid kita mga Kristiyano kita, pero ang buhay ta, bako man sa Kristiyano. Si San Ignacio, pinapagirumdum po kitang unyan, na ining inaapod na Kristyanismo o pagiging Kristiyano, bako sa na dapat sa ngaran. It's not only in persuasion. It's all about giving up our lives, mabuhay sa tahaw kan mga kadipisilan, sa tahaw kan mga persekusyon, asin kasakitan. Its greatness lies when a Christian is hated by the world. Kunyan bagang aldaw kadakol po kitang kinakatakutan. Sabihon ta, we are scared of little things. Losing a Wi-Fi connection, mawaran sa naning kuryente, supply ki kuryente sa satuyang harong, takot na kita. Ang mawaran ng mga likes sa Facebook, takot na kita. Ang mawaran ng boses, lalong-lalo na digdi sa mga group chat na kung saan miyembro kita, kinakatakot na iyan. Mga simpleng bagay. Ngunyan, magayunon nining ko ahuntang pagirumdum hali mismo ni San Ignacio. Sabi niya, do not fear losing
face ang ikatakot mo when you lose your faith. Dahil ka matakot na mawaran ka rin pandok sa kinaban. Ang ikatakot mo na mawaran ka rin pagtubod. Ikaduwang halipot sa nang punto nin paghurup-hurup base sa Ebanghelyo, asin sa buhay ni San Ignacio, iyo po ini. That God counts what the world discounts. Ang Diyos pinapahalagahan, ang pinapasipara kan kinapan. Kaya sabi niya magaling sa last part, daing nisaro nardignos ang nalilingawan ni Diyos. Sagkod mga buho kan sa idong payo bilang gabos. Kaya dahi kamo matakot, taurog kamo kaysa anuman na dignos. Sa kinaban, we may seem ordinary, but to God, we are precious beyond measure. Maski turog ka ngunyan sa misa, mahalaga ka sa Diyos. Dahil manggiraray na di mata. We are worth more than the sparrows, many sparrows. In other words, God never forgets us. Lalong-lalo na po sa oras din pagkatakot, oras din pagsakit. Arog kay San Ignacio, we are called to trust that our lives are secured in the hands of a loving Father who never loses count of His children. Para kay San Ignacio, ang mabuhay para kay Kristo, iyo ang mabuhay na may isog. Ang magadan para kay Kristo, iyo ang magadan para sa buhay na daing kasagporan. To live for Christ is to live courageously. To die for Christ is to live eternally. So, haputon ta daw po ang sa tuyang sadiri. Nabubuhay ba kita sa takot? O nabubuhay kita sa pagtubod? So, rumdumon ta, dahil dapat kita matakot sa mga leon kan kinaban, kung aram ta, nayaon sa satuyang puso ang satuyang kagurangan. Amen? Sa ngaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Pamibig kamo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang maago manlugod kan Dios sa mga makatamhan. Ako on manlugod kan kagurangan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawa na asing kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asing kan bilog yang banal nga simbahan. Dulot nin sa mong devosyon magkanigo-lugod sa imo kagurangan na nag-ako kay San Ignacio trigo ning Kristo malinig na tinapay sa pagsakit nin pagkamartir huli kay Kristo na samong kagurangan. Amen. Ang kagurangan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita
sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasag-oran. Hulitaan dugong pinabulos kan palada na martir na si San Ignacio sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran sa pag-ako kay Kristo. Nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan, linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapapkusog ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi. Huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Kaya kaibakan mga bertudes kan kalangitan, padagos kaming nagsaselebrar sa imo sa daga, daig tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, Banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panaukan sa imong kamurawayan. Usana sa kaitaasan, palada ng minaligdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, murabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, kaganing para sa mo, maginhawak kasin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tayo sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo kan bago, asin danay natipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad, kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkod na ika magdaton. Kaya kami, na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, na pinapagkaniko mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan, ako asida sa liwanag kan sa imong lalawkon. Eraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kaibahan si San Ignacio di Antioquia. Nakainto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkaligong, magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa akit mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, amang makakamhan, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Kunyan, mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo. Ama mo, iyaang sa langit, pabanalo ng ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga ng siling sa langit, at sa mong kakanan sa araw-aldaw, itoong mo sa muya mo niyan, asin patawagan mo kami sa mong mga kasalan. Siling na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya,
Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimigbi kami kagurangnan, murasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, taganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas, sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadayaan, asin ang kapangyarihan, siring maan ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo, ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin borasan sa iya, ang katuninongan, asin pagkaburunyob, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po ngunyan naihiras ang tanda nin katuninongan sa lambang saro. Peace be with you. Kordero kan Diyos. na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kaguragad, mako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong. Alagad magtanam ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan ang langit noon na tinapay na inako mi sa kafiestahan ni San Ignacio.
magbago, asin magwara sa mo, na maging mga Kristiyano, sa ngaran, asin sa gibo. Huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa Indo Kapos. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Bendition ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sin maheherakon. Na nama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Exercise to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. Thank you po and good morning.